Por amor de Dios, hijo mío, no me ignores. Dios te está diciendo hoy. Sé que te sientes un poco cansado con todo lo que está pasando en tu vida. Pero no te rindas. Nunca permitiré que te lastimen. Pero primero, haz clic en mi foto para que aceptes mi protección. Presiona el corazón para aceptar mis bendiciones en tu vida. Deja tu amén en los comentarios. Guarda este video y compártelo con las personas que más amas. Podrías hacer clic en todos ellos como una forma de aceptar que yo cuide de ti. Ahora, hijo, debes saber que el enemigo ha intentado destruir tu vida. Pero quiero que sepas que nunca permitiré que eso suceda. Mantente firme y confía en mi cuidado. Sé que puedes lograrlo. Conozco tu estructura. Nunca dejaré que caigas.